Tágin má bhenachtaí an lá éile Pádraig seo do bhaintear na hÉireann, agus dóibh siúd go léir ar fud an domhan atá in éineacht linn agus lá éile ar batrún a ciúra agin. Dóibh siúd a thagan tacaíocht do muintear na hÉireann agus do chreidisiún na hÉireann agus dóibh siúd a thagan ar cuairt orrin. I gcaitheamh éile Pádraig tága míad le céile lenar naidhreacht saibhir gaelach a ciúra. A chamála sin lenar dúr có aimsreach agus ilcinálach mar a léirítar ar bhealaí éasúile a chorinúil. Ceanglíonn ar naidhreacht agus ar gultúr sin lenar muintear scapi ganda. Agus cuireann na gcuimhne dóin an stair agus an finúlacht atá ágáil reintágin in éineoil na deorannacha, na naigéin agus an achar ada a déta go bheith éadrin. Níor cheart dóin riomh dearmad a dhéanamh gur bhain tríthe na dlúfartíochta ón muintris agus an cináltas maidir lena cóthairánach le saol Naomh Pádraig. Léiríonn scéile imirce féin téime atá na cuid hábhachtach dar dáithí náisiúnta. Bhí cinálacha éasúile imirce gceist ag muintear na hÉireann a nús trína glúine idir Dheonach agus Neamhdheonach. Cuid is spreaga ag an édóchas, cuid éile ag súil go mbeadh todhchaí níos fearr acha agus cuid éile fós ag leirigh taithí nua ar an saol. Tá diaspóra leathan faighdeán de thoradh na taithí seo. Ceanna cuireann ar argumas ceangal búna bheith agin lenar muintear comhaimsear thar lear, agus lo siúd do bhunna na hÉireann ar fud an domhain. Tá an éirid sin buint amach san ilmid réimse saothar ag muintear na hÉireann thar lear sna tíre bhfuil Amália déanta anta, agus iad fós bródúil as an naidhreacht éireannach. Tá méid bródúil go háirithe asta, as do siúd atá páirteach obair gcuinúil agus i gcóthúna síochána. Tá is maith gin áfach go raibh an saol crua ar cuid mhád ar Nimarcóirí, raibh gorta mór agus a nígan gorta. Bhí sé costasach, litricha a corsa fost, agus thug sé tamil ar a teisteanúil iliomid mílte a bhí idir daoine muinteartha. Óireanta, bhí ag drogal ar siúd a bhí Somália droscéile faoi bhás nó faoi hínas aonsiant, agus bhí fáin ar siúd a bhí imethe an túignas agus an tédóchas a bhain go minic lena daithí ar an imirsce a chealt ar a deilech. Ní mór dúin inis ceangal nua catho lena slocht agus é sin atá utha. Ní mór dúna cinnte go neartómid an neisc lenar Nimarcóirí comhaimsere. Inniu, a lála Pádraig agus sin ag dul I deagháil lenar muintear éireannach ar fud an domhain, féice mí siarthar na blianta, agus cuimhne mí sin ar iliomid litricha nar scríomh a gríomh, nó nar seola gríomh, ar na ceangal ríthábhachta brise agus nar deise gríomh, ar scuithe na geangal I deilig a bhéiteach amachcála a bheith fós an in lúna an léonniu. Cínse, tá an táireann go bhfuil míid in argóní nán ina bhfuil an bharna hirólaíochta drita go mór go teicnolíocht nó aimsire. Agus cuidann sé sin le muintear na hÉireann seach le céile pe átar dana na bhfuil siad, is sprit na tacaíochta agus na dlúfartíochta. Buine mis leasás, ach ná déine mis dearmad ar luach na litrach agus na cuairte. Ar san muintear na hÉireann, déine muintear lo siúd go léir ar fud an domhain ar éireannig iad, más ó bhre nó de bhunna nó trí cadra bheith sin. Lo siúd a chuir fáilte rompa agus a cuidig leo, agus lo siúd a bhfuil símacha I gúrsaí na hÉireann. Tá fisagam gur féidir linn tógáil ar a bhfuil den scos an éireannachas, chun táchaí níos fearr crothú dúin féin, dar glan, agus dó siúd go léir atá na gcónaí ar an blaanét álan leoclach córainte seo. Cuim lá éile Pádraig sanna agus siocánt oribh, agus ortha siúd ar cuid den bhaintear éireannacha iad, berbanacht.